Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu lagi kita di channel Malaysian Respond. Macam biasa kepada saudara-saudara yang baru termasuk ini line, suka dengan konten, silakan subscribe. Kalau ada yang mau share terutama untuk video ini kepada orang-orang pondok, orang-orang yang berkenaan pernah tinggal di Setinggan, silakan di-share supaya orang tahu asal usul kita dan kenapa kita berada di tempat tersebut. Oke, saya mau menceritakan tentang sebuah pulau yaitu Pulau Gaya. Pulau yang dekat dengan ibu negeri kita. Ya, pulau ini kalau orang bilang Langkawi pulau legenda, Pulau Gaya ini adalah pulau luar biasa. Sangat-sangat luar biasa Tuan. Bukan saya bilang sana ada orang kaya, ada orang miskin, tidak. Tapi pulau ini sangat luar biasa karena ia melambangkan semangat hidup berdikari yang sangat-sangat kuat. Bayangkanlah tuan-tuan, ya, listrik saja tidak ada, pakai generator sendiri. Pergi sekolah jalan kaki, mau pergi keket naik bot. Lepas itu air dia punya air di Pulau Gaya ini adalah tarif air yang tertinggi di dunia. Bukan di Sabah, bukan di Malaysia, di dunia. Tarif air di Pulau Gaya paling mahal. Tapi di Pulau Gaya masih ada benda-benda yang murah. Contohnya kalau kamu mau pergi beli jualan ataupun goreng pisang, orang Bajawa panggil jualan, 10 sen satu pisang. Kalau di Semenanjung sini setengah pisang 50 sen. Nah, di Sabah sana, di KK, di Pulau Gaya 10 sen satu pisang. Makan mie satu paket itu 20 sen. Masih ada yang murah juga lah. Oke, jadi sebelum kita membahas lebih lanjut tentang asal-usul Kampung Pondo ini, kita bahas secara seluruhnya dulu sejarah yang menyebabkan berlaku penempatan di situ. Secara geografinya tuan-tuan, Pulau Gaya terbagi dua. Satu adalah bahagian yang dimiliki oleh Taman-Taman Sabah. Kira-kira 85% daripada Pulau Gaya dimiliki oleh Taman-Taman Sabah. Sedangkan baki 15% lagi dari Tanjung Wokong yang berhadapan dengan Tanjung Waru itu, Tanjung Wokong nama dia, di ujung Lokurai sana, sampai menelusur ke Torong Sendian yang sekarang tempat Pondo, dimiliki oleh seorang pengusaha Cina bernama Fauzi Lai. Dia memiliki tanah itu daripada tahun 70-an dulu, dia memiliki tanah itu, dia pajak. Oke. Jadi tuan-tuan, penempatan terawal di Pulau Gaya sebenarnya di Kampung Look-Look yang ada di antara Pulau Gaya dengan Pondo di tengah-tengah itu. Mereka ini adalah sub-etnik Bajau Ubian yang berasal dari Kudat. Mereka tinggal di situ sejak tahun 60-an dulu. Tahun 50-an orang cakap orang tinggal di situ. Selepas itu barulah Kampung Pulau Gaya Besar. Kampung Pulau Gaya Besar ini yang ada sekolah itu sebenarnya dulu diduduki oleh para Supahi British, orang Bengali dan orang Cina. Tapi lepas itu sub-etnik orang-orang Mengkabung yang dulu nelayan, orang rasa sesuai tinggal di situ, betah tinggal di situ, orang pun tinggal. Lepas itu orang-orang Ubian, orang Cagayan pun banyak yang tinggal di Pulau Gaya Besar. Pulau Gaya Besar itu panjang tapi di pesisir sih adanya rumah. Oke. Selepas itu ada juga pengusaha Cina yang mengusahakan getah dan bahan-bahan pertanian kecil macam cempedak. Di hutan-hutan Pulau Gaya itu dia pergi tanam. Dia ada pekerja, saya ingat lagi pekerja dia yang paling legenda dulu, nama dia Habibul kalau saya tidak salah. Nah, lepas itu bahagian yang di sebelah Pondo, Kasuapan, Lok Baru dan Lokurai belum ada penduduk sampai sampai awal tahun 70-an. Di Lokurai, pertempatan pertama didirikan oleh seorang pengusaha kegayaan bernama almarhum Tabongo. Lepas itu barulah pertempatan lain muncul. Pondo sejarahnya begini. Selepas pasca kemenangan Parti Berjaya, Sabah mengalami peningkatan ekonomi yang meledak-ledak orang cakap. Banyak sektor-sektor baru buka. Pada masa itu kita baru merencanakan pembangunan masjid negeri, perpustakaan negeri, infrastruktur jalan, bangunan Yayasan Sabah, bangunan Segama, itu semua baru mau dibikin. Jadi kalau baru mau dibikin, keperluan utama kita sudah tentulah buruh atau tenaga kerja. Jadi tenaga kerja di KK tidak banyak. Orang Papar pun mau bangun Papar, orang Penampang mau bangun Papar, langsung tidak ada. Jadi terpaksa Datuk Haris Saleh menginisiatifkan mengambil orang-orang daripada Sandakan dan Kudat untuk datang ke KK bekerja, di offer kerja. Mandur-mandur, buru-buru, sapkong-sapkong, paitong-paitong, semua kerja. Pada masa yang sama, berlaku juga penubuhan konelayan, kan? Jadi berlaku industri baru, yaitu industri udang tiger. Udang tiger ini udang top, udang roket orang cakap tuh, yang diekspor ke Taiwan. Jadi ini diusahakan oleh orang Cina yang berurusan dengan para dealer di Taiwan. Usaha ini sangat-sangat menguntungkan tuan-tuan dari segi ekonomi karena keuntungan dia memang banyak. Pada masa itulah pengusaha-pengusaha Cina ini memerlukan pula
orang yang boleh bawa bot supaya boleh kerja sama dia orang. Sebab untuk mendapatkan udang tiger, bot ini kena beriringan dengan tu kapal. Dia ambil tu udang supaya tidak bercampur dengan hasil tangkapan yang lain. Jadi untuk menempatkan dia orang ni tidak boleh pula ditempatkan di KK. Sebab kebanyakan orang-orang yang baru diambil tadi ditempatkan di Sembulan dan Likas. Itulah asal-usul Sempelang dan Kampung Pasir dulu tahun 70-an. Jadi saudagar-saudagar Cina ni terpaksa menempatkan pekerja-pekerja udang tiger dia orang ni di Kampung Pondo untuk memudahkan mereka urusan dia orang pergi KK, pergi pasar, hantar itu udang dan mengambil udang pada waktu malam. Jadi itulah sebenarnya asal-usul penduduk awal Pondo. Didirikan untuk menampung penempatan orang-orang yang bekerja di industri udang tiger. Jadi jangan salah sangka tuan. Pada masa sekarang ini, orang tuduh Kampung Pondo ini kampung IC05. Sebenarnya tidak betul. Projek IC05 itu dijalankan oleh parti yang kita tahu parti mana. Berlaku pada tahun mana. Pada tahun 70-an dulu, tidak mungkin ada gerakan-gerakan seperti itu. Ya, tidak mungkin. USNO pun kalah banyak kali itu time. Jadi tidak logik itu apa tuduhan. Lagipun komposisi pengundi kita boleh tengok. Pada masa itu setiap kerusi di negeri Sabah tidak ada satu kerusi pun yang melebihi 9,000 pengundi. Semua sikit-sikit. Jadi kalau ada orang menipu pun, membongak pun orang boleh cek. Orang boleh cek daftar pengundi. Jadi tidak ada tuduhan mengatakan diorang untuk DSI projek, tidak ada. Bikin apa Datuk Haris Salim mau bikin DSI projek? Tidak, tapi untuk bikin projek. Projek-projek besar. Okey. Jadi setelah itu berkembanglah ini Kampung Pondo. Ya, ada orang tanam getah di darat, ada orang yang main udang harimau tadi di Pondo. Di Kampung Lokurai pula ada penempatan orang-orang yang bekerja kontrak di KK. Kebanyakan orang ini kontraktor yang pandai bikin kerja. Jadi itulah asal-usul penempatan kedua-dua Kampung Pondo dan Lokurai. Pondo ini agak bercampur. Kalau macam Lokurai, dia ikut lung dia. Lung ini maksudnya lorong dia lah. Lorong. Macam Kampung Torong Sendian, Torong itu maksudnya tong. Tapi Torong Sendian nama tempat, nama kampung tetap Kampung Pondo. Banyak orang tulis Kampung Torong Sendian, tapi saya secara pribadi saya tetap akan tulis Kampung Pondo. Okey. Jadi, tuan-tuan, Toh Mahan mengatakan Pondo ini pada masa sekarang sudah jadi kampung yang ini jenayah itu semua, tidaklah berapa tepat. Kalau kita pergi cek di Balai Lama sana pun, berapa banyak sangat jenayah orang Pondo. Kan? Berbanding dengan jenayah orang yang di darat. Jadi cop itu orang cakap kurang tepat lah. Dan tentang asal-usul tadi, harap-harap apa yang saya ceritakan tu boleh kita ceritakan balik sama anak cucu-cucu kita. Asal-usul kampung kita. Nah, sekarang Kampung Pondo alhamdulillah dan Pulau Gaya secara seluruhannya sudah ada kampung kesuapan yang diinisiatkan oleh orang tua, kalau boleh saya panggil ayah lah. Orang tua Hashim yang banyak berjasa, banyak mendirikan fasiliti-fasiliti. Beliau berusaha banyak sangat. Antara semua ketua-ketua kampung di Pulau Gaya, orang tua Hashim ini yang paling aktif. Dia yang paling banyak berjasa. Dia turun KK, dia buat kerja. Yang lain, sorry to say, diorang pergi KK sana, pergi pejabat cawangan lah, apalah, duduk minum. Orang tua Hashim saya saksikan sendiri. Dia buat kerja orangnya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, kita hargai kampung kita. Fasiliti yang ada kita jaga. Pulau Gaya ini bukan pulau yang kaleng-kaleng juga orang cakap. Hebat. Dulu saya masih ingat lagi, tahun 90-an, bila SMK Pulau Gaya mula ditubuhkan. Benda pertama yang dia ekspor, yang dia kejutkan orang di KK sana apa? Tim bola tampar dia. Habis. Dulu bola tampar yang kontrol SMK Tok Puan Hajar Rahimah dengan Chung Sin. Bila masuk SMK Pulau Gaya, dia orang bye-bye terus. Itulah hebatnya orang Pulau Gaya. Belum lagi atlet lomba lari. Jadi kita ambillah positifnya tentang kampung kita ini, tuan-tuan. Jangan mau difitnah begitu-begitu saja. Kita pertahankan. Asal-usul kampung kita bukanlah kampung haram. Orang cakap penempatan haram, tidak. Tapi pada masa itu ada keizinan, walaupun tidak bertulis, antara pengusaha udang tiger dengan Fauzi Lai. Ada. Tapi buat masa sekarang, disebabkan politik, orang cakap, jadi banyaklah fakta-fakta tidak betul. Dan penceritaan saya ini juga mencakupi bukan saja untuk yang di KK ya. Disandarkan juga BDC. Contohnya BDC adalah penempatan terbesar di negeri Sabah dari segi jumlah rumah. Banyak orang tuduh BDC ini begitu begini. Sebenarnya tidak. Dia orang tidak boleh masuk ke SIM-SIM karena SIM-SIM ada lorong-lorong nama-nama jembatan yang sudah ditulis. Jadi dia orang tidak boleh suka-suka masuk. Kebanyakan daripada dia orang ini berasal dari bahagian-bahagian lain disendakan, dari Segaliut, dari Mautas, bagian-bagian yang jauh lah orang cakap. Jadi dia orang berkumpul di Sendakan. Pada masa itu pun Sendakan booming sebagai bandar kayu balak.
Tahu kampung Titingan pun begitu juga. Lepas industri koko meletup, orang terpaksa ambil orang ini berkampung di bandar. Sebab sudah mulai buka itu kilang-kilang semua. Jadi kepada orang-orang yang suka menuduh orang Setinggan ini orang jahat, kampung Setinggan ini berasal dari penempatan haram, kaji-kajilah sejarah. Oke boleh bah kalau sabahan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.